dulu masih di tamat ini teh. Bingung masih dikit. Teman-teman, kita sedang hiking menuju puncak Gunung Halimun. Kita berempat. Ada Yujana. Hai. Assalamualaikum. Salam. Biasanya berbanyak, ini ada berempat. Ada jualan itu. Noet. Ayo, challenge naik gunungnya bawa itu. Bener batu beneran. Bagus. Insya Allah. Pulangnya beli asli soalnya. Ayo dong, bawa dari naik turun gunung. Masya Allah, view-nya. Itu gunung apa ya? Nanti kita ke sana ya, itu ada treknya itu. Iya itu jalan. Ya, indah sekali, ini belum sampai mana-mana, baru berapa langkah. Baru berapa langkah udah view-nya bagus, Masya Allah. Kita lihat pemirsa, batu gunungnya, batu-batunya diambilin sampai begitu. Jadi atau karena di itu ya? Ini karena diambilin manusia ini. Karena diambilin? Iya, dipatah-patahin gitu tuh batunya. Dipatah-patahin. Apa-apa. Batu. Iya. Insya Allah. Gimana Pak? Buat ke daerah Sumatera, kampung. Sehari berapa dapat coet itu? Oh, sehari kadang-kadang tergantung lancarnya. Masya Allah, luar biasa. Turnuhun Pak. Masya Allah, ini nanjak terus. Ini belum sampai puncaknya, tapi view-nya udah bagus. Padahal kita baru jalan berapa menit. Lihat ke sana, bagus, indah, Masya Allah. Lihat pemirsa, indahnya Bandung Barat. Bismillahirrahmanirrahim. Lihat pemirsa, treknya naik terus. Kita sudah masuk kawasan hutannya Gunung Halimun. Nanjak terus.
Situs budaya. Kita ke sini kan, ke Halimun mah ke sini. Iya, ke situ Bang Limona ya. Heeh. Kalau sini ke bendera. Ada itunya. Kata Tapi mau ke bendera ke sini juga. Gak bisa, dari situ juga bisa kan tadi dia nunjukin. Bingung mau kemana? Mana? Mau ke sini mau ke sana? kalau ke Makom ke sini. Iya. Heeh. Kita belok ke arah Halimun Camping Ground. Sini jalur menuju makam yang apa tadi? Makam tempat para ziarah. Sini. .500 meter tapi nanjak ya ini. Hati-hati licin ini. Musolanya tertutup. Kalau ke makam ke kiri sana, kita enggak. Nanti kita ke sana. Ambil ke kanan. Ah, udah nyampe nih. Saung-saung. CP1 ya? Mau minum? Mau foto? Oh, ada warung. Jalan lain kali. Kita minum air hangat dulu ya. Atau pulangnya aja nanti. Pulangnya aja ke sana. Takut hujan. Istirahat. Kasihan itu warungnya nggak ada yang beli. Oh, untung ada kita. Mau ke sana. Nantilah kita mau Nanti kalau makan satu dulu lagi. sekarang kekenyangan perut nanti. Insya Allah pemandangannya dari Gunung itu. Halimun. Itu IKEA. Iya. Indah banget. Inilah alam Indonesia. Kau KBB. KBB. Keren. Keren ya. Itu Bu nggak gebros yang atas loh Bu. Takut nggak gebros? Dia demi foto ya. Bayang kan kalau bagus kan baru naik gitu. Heeh. Yang lain pada naik. Hati-hati. Itu, nah itu jangan. Aku yang merinding lihat dia yang naik. Ya ngeri itu takut potong itunya kayunya soalnya udah gitu banget rapuh. Enggak, kalau udah rapuh banget pasti yang jaga sini enggak dikit enggak. Bagus. Berhasil juga ke situ. Masya Allah. Oh, ya. Bapakku. Ini bukan masalah ketinggian, ini karena tangganya dari Terlalu jauh. kayu takut rapuh. Hore! Nyampe alhamdulillah. Lebih tegang di sini malah ya. Ini soalnya ini nggak dibenerin kayak gini. Aduh berbahaya banget nih. Lihat pemirsa, pemandangannya. Bagus sekali. Wah itu tuh. Oh itu mau udah ditanemin itu yang bersih gitu ya. Gimana enggak longsor ya? Coba. Dihabisin. Ini JP1. Kita menuju JP3. Area camping ground Halimun. Insya Allah
Bandung Barat indah sekali ya Allah. Masya Allah. Ini kita belum nyampe puncak ini. Udah indah begini. Itu air itu air danau itu. Iya. Yang Kota Baru Parahyangan. Oh. Hah? Gak tahu. Asal nggak nemu-nemu ya? Gimana? Kalau mulai gitu kan pendek ya. Hah? Berasa masuk ke hutan terus gitu ya? Hos, kanan jurang, rendang. Oh, puncak beneran. Bismillah. Kan itu nggak kelihatan kalau itu jurang. Iya kan kehalangan daun. Kehalangan daun-daun. Ini udah Makanya kalau jalan gini kan banyak bunga. Jalan ke kanan tuh macetnya. Oh. bunga apa ini? Bunga dahlia. Kan ini bunga dahlia. Bukan kristan, Bu. Ya, kristan. Oh, ini dahlia. Bunga dahlia, iya benar bunga dahlia. Boleh nggak diambil? Kalau nanam makan yang ditanam itunya, umbinya. Umbinya. Ya. Itu ada rumah? Dan kan? Atau kayaknya kuburan. Oh iya, kayaknya ini mah makam. Kita kemana? Alangkah jauhnya ya. Iya, itu makam itu. Jauh banget. Berarti kita ke sini. Itu kayaknya camping ground. Ini makam ini. Kita nggak ketemu puncaknya pemirsa, ketemunya makam Eyang Aji. Tadi dipotong nggak makamnya? Gak berani aku, Bu. Heran kan kalau kalian itu tanya dekat kan ke JP2-nya, kenapa kita nggak jauh nggak dekat? Iya kan ke sananya mah itu memang jauh. Ada apa teh? Oh, ada bala-bala. Hah? Bala-bala. Kayaknya mau mie deh. Bismillah. Ada. Teh. Teh manis ada nggak yang panas? Sarapan bang? Belum sarapan. Belum sarapan. Nggak bisa sarapan. Ini udah makan. Bagaimana? Alhamdulillah, akhirnya kita pergi ke tempat yang tidak dituju. Alhamdulillah akhirnya tahu. Terima kasih. Pengalaman. Pengalaman. Ya waktu sama Bu Silvi kapan ya? Rame-rame Bu. Kita habis itu udah jadi gunung muter. Oh, di OKK itu, Bu. Mana ini jalurnya 2? Berhubung nggak ada yang bisa lihat, jadi nggak kelihatan. Semuanya kita alhamdulillah energinya positif semua ya. Alhamdulillah pengalaman. Itu apa di sana? Puncak apa itu? Tadi kita ke situ tuh. Tuh kita tadi ke situ tuh. Iya tadi, masya Allah. Oh. Pohon Itu tuh, makam itu Ada pohon bambu di sana anu. itu kita. paling tinggi. Yang di sana no, di sana kita.
Masya Allah, iya kita tadi ke situ. Itu tuh, yang puncak. Pada pantasan merosnya merosot dulu. Jalannya Kak licin, kenapa bisa merosot kan? Aneh kan? Kenapa coba dia bisa merosot? Padahal menurut logika nggak akan bisa merosot gitu loh. Kan saya aneh. Itu puncak apa ya? Itu gunung apa lagi? Nanti kita ke sana ya pemirsa. Banyak hal-hal yang kecil tapi di luar masuk akal gitu ya. Iya, saya tuh tadi tuh nggak habis pikir kenapa bisa merosot. Pak, itu gunung apa itu, Pak? Hah? Pasir Bendera. Pasir Bendera. Kalau Bendera kan yang sebelah sana ya. Iya. Gunung Bendera di sebelah sana. Oh, Masya Allah, ini tanjakannya motor cross. Gila banget ya. Ini dipakai motor ini? Iya, iyalah. Oh. Itu tuh lagi diperbaikin tuh. Ini mau dipakai kali ya? Iya, Soalnya makanya. juga bersih. Gila ini nyawa ini kalau motor ini. Ya Allah beneran. Ya kalau motor. Ini trek untuk motor ya Pak ya? Lagi bersih-bersih. Kita lihat pemandangan dari Halimun Camping Ground. Masya Allah. Camping ground di mana? Coba Bu Yujana bilang dadah Bu Nila gitu. Dadah Bu Nila. Sayang loh di sini bagus, banyak tempat foto. Ayo ke sini. Tuh lihat tuh Malala. Petunjuknya tuh. Saya tadi nggak lihat itu kalau itu panah gitu. Lihatnya apa? Lihatnya tulisan gambar doang. Semua juga gitu tadi, nggak ada yang ngeh. Alhamdulillah. Ayo kita tepuk dulu. Ini yang kita cari. Kecuali harapan pada Kita tepuk dulu ya. Alhamdulillah sampai. 1, 2, 3. Oh. Hai ya. View-nya lihat. Nih. Alhamdulillah, Gunung Halimun Queen. Gede itu kalau buat asma. Kita sudah turun. Hati-hati kepleset. Insya Allah. Setelah naik ke Gunung Halimun, kita sekarang turun. Sampai ketemu di gunung berikutnya. Dadah Bu Nila. Pak, kemana Pak? Lagi nanam jagung. Oh, yang tadi di sana. Lihat situ banyak coet-coet batu. Apa sih coet tuh bahasanya? Bener ya coet ya? Alhamdulillah kita sudah sampai turun ke base camp. Alhamdulillah rabbil alamin.
Setelah tadi kesasar ke makam, sekarang kita udah sampai kembali ke base camp. Alhamdulillah.